بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله, on va continuer avec le module de système d'exploitation. Ce chapitre, ce deuxième ou bien troisième chapitre, le chapitre de la gestion des processus. Dans la séance précédente, donc nous avons, ou bien j'ai expliqué et déterminé la notion de processus. Pour cette séance, on va continuer avec les états d'un processus. Alors, dans les systèmes d'exploitation monoprogrammés, un programme ne quitte pas l'unité centrale avant de terminer son exécution. هنا أشير أولا أن هناك ما يسمى ب des systèmes d'exploitation monoprogrammés, des systèmes d'exploitation multiprogrammés. Ça veut dire multitâche et monotâche. يعني un système d'exploitation qui effectue seulement une seule tâche. Et ce sont des systèmes d'exploitation anciens, des systèmes d'exploitation monoprogrammés, donc qui effectuent seulement une seule tâche. Aujourd'hui, nous avons des systèmes d'exploitation multitâches, ça veut dire il effectue plusieurs tâches à la fois. Ok, donc les systèmes d'exploitation anciens monoprogrammés ou bien monotâches qui effectuent une seule tâche ou bien un seul programme, ces systèmes d'exploitation, comme il est mentionné là-bas, donc un programme ne quitte pas l'unité centrale avant de terminer son exécution. Ça veut dire il occupe يعني toutes les ressources de la machine jusqu'à ce qu'il termine ou bien jusqu'à ce que la tâche est terminée. Ok, donc يعني غادي يبلوكي الحاسوب كله، غادي جميع les ressources ديال هذاك la machine غادي يعني غادي تولي خدامه غير مع ديك la tâche بوحدها. Ça veut dire que ما يمكنلكش دير اي tâche وحده اخرى حتى كيتسالي ديك la tâche، ولهذا كيتسماو des systèmes d'exploitation monoprogrammés. Donc ولهذا قلنا هنا pendant cette période, ça veut dire la période فاش كتكون le traitement ديال هذيك la tâche, donc pendant cette période il dispose de toutes les ressources de la machine. يعني هذاك le programme qui est en cours d'exécution كياخذ la machine كامله مع les ressources ديالها كامله، يعني ما يمكنش نديرو une autre tâche. Donc par contre, ce n'est pas le cas dans les systèmes multiprogrammés اللي كيتسموا كذلك temps partagé. Ok, multiprogrammé, temps partagé, normalement la nomination temps partagé هي الاقرب صراحه لانها توصف هاد les systèmes d'exploitation، لحقاش normalement في la réalité le processus, enfin le processeur, il n'exécute pas plusieurs processus à la fois. Hein? ولكن ce qu'il fait, c'est que راه il partage le temps entre هادوك les processus. Ok, وهذا le partage هذا le partage كيكون على حساب يعني اولا la durée ديال l'exécution ديال كل processus، وهذا الشيء غنشوفوه، وكذلك على حساب la priorité, voilà، وكذلك غادي نشوفوه. Ok, donc les systèmes d'exploitation كما قلنا temps partagé, un processus مع هاد les systèmes, un processus peut se trouver dans l'un des états suivants. Alors هنا automatiquement ce sont des systèmes d'exploitation dont ou bien qui exécutent ظاهريا ما يظهر لنا qui exécute plusieurs tâches, plusieurs processus, plusieurs programmes, donc en même temps, simultanément. Voilà. ولكن كيفاش كتدار هذه العمليه؟ Automatiquement راه chaque processus كتكون عنده une parmi trois états اللي غادي نشوفوا دابا. ال processus مع هاد les systèmes d'exploitation يقدر يكون في الحاله الاولى اللي هي الحاله ديال l'exécution اللي كتسمى ALU. ALU, ça veut dire que le processus est en cours d'exécution. C'est le processus est en cours d'exécution. هذه الحالة الأولى. يعني يعني راه ينفذ، راه داخل ال processeur. رد معايا البال، donc ركزوا معايا مزيان في هاد الحالات هادو لانهم مهمين جدا جدا. Donc هنا تنقولوا باللي ال processeur ولا ال processus راه داخل ال processeur، يعني طلع ال processeur. شكون اللي طلعو؟ غادي نشوفوا شكون هو اللي كيتكلف بهذه العمليه هذه. OK, normalement ce sont des ordonnanceurs. OK, donc يعني كيتكلفوا بهذه العمليه, un ordonnanceur. Donc كاين عندنا، غادي نشوفوا بلي عندنا deux types d'ordonnanceurs. OK, donc هنا le processus قلنا راه كاين داخل ال processeur وراه كيتطبق، كيتنفذ، يعني un programme راه il est voilà, donc en état d'exécution. واحد، جوج. Deuxième état, voilà, اللي ممكن واللي كيكون فيها، اللي يقدر يكون فيها un processus، هي état bloqué. و l'état bloqué, automatiquement هادو ce sont des processus اللي كانوا في l'état élu, ça veut dire كانوا وسط ال processeur، كانوا كيتاكزيكوتاو، ولكن لطارئ معين، que ce soit donc ال périphérique ديالهم ما فيه خلل ولا بزاف ديال الحالات ممكن تكون تسبب في هذه المساله، كيخرجوا، كيرجعوا من الحاله ديال élu، يعني l'exécution، كيمشيو لواحد l'état في la file d'attente ديال bloqué. OK, في la mémoire، كيمشيو la mémoire, donc كيكونوا في l'état bloqué. متفقين؟ Donc كانوا élu، كيرجعوا l'état bloqué. Alors هنا باش نقرا هذيك, donc attente qu'un événement se produit ou bien ressource pour pouvoir continuer. Ah voilà, donc كيمشي للحاله bloqué، ولكن راه كيساين، كيشوف هذاك السبب اللي خلاه يرجع l'état bloqué، كيشوف هذاك السبب اللي خلاه يرجع l'état bloqué، كيساين باش انه تمشي هذاك المشكل، يتحيد هذاك le problème، يتحل هذاك le problème, donc باش يرجع كذلك لواحد l'état الثالثه اللي غادي نشوفوا، اللي هي l'état prêt. OK, donc قلنا élu كيتاكزيكوتا، bloqué كان كيتاكزيكوتا ولكن خرج، وقع اشكال ورجع l'état bloqué، كاين l'état prêt. هادو ce sont des processus اللي هما جاهزين، عندهم جميع الظروف مهيئه باش انهم يتطبقوا ويمشيو يتقراو وسط ال processeur، وكيسينوا الدور ديالهم، يعني راهم كيسينوا الدور فوقاش يوصلهم الدور. وهنايا الدور كما قلنا، alors غادي نشوفوا من بعد في les algorithmes ديال l'ordonnancement، كاين des algorithmes اللي كيديروا l'ordonnancement ب la réquisition على حساب يعني le temps d'exécution، غادي نشوف هذه الامور، كاين على حساب la priorité، كاين, donc voilà, donc كيسين الدور ديالو، فاش كيوصل له الدور automatiquement كيرجع من الحاله، كيطلع من الحاله اللي هي prêt وكيطلع للحاله اللي هي élu. فاش كيكون في الحاله élu، الا وقع un problème, que ce soit في ال périphérique، في ال ressources, que ce soit يعني جا شي événement اللي كيخليه يعني ما يقدرش يكمل، خلل، خطا، شي حاجه, donc automatiquement كيهبط l'état bloqué حتى كيتحل داك الخلل. الا تحل الخلل كيرجع l'état prêt باش يشد الدور، باش عاد يطلع l'état élu. Sinon ما تحلش الخلل وبقى مده طويله، كاين واحد l'ordonnanceur اخر اللي donc كيدير له la destruction، كيمحيه وكيمشي، يعني ما كيبقاش في la mémoire يعني définitivement، باش كيطلع processus اخر لبلاصتو. OK, donc ما علينا، يعني باش ما يعمرش la mémoire، لان la mémoire يعني عندها واحد المساحه معينه، ما خصهاش تبقى عامره، خص يعني دائما تهز لنا هذوك les processus. Donc قلنا عندنا élu، عندنا l'état élu en cours d'exécution، bloqué وقع اشكال كيرجع من élu ل bloqué، و prêt هادو ce sont des processus كما قلنا اللي هما جاهزين باش يطبقوا. هنا si le processus dispose de toutes les ressources nécessaires à son exécution, à l'exception du processeur. Ça veut dire que راه يعني عنده جميع الظروف مهيئه وكيساين غير فوقاش يطلع ال processeur، فوقاش يجي الدور، يجيه الدور باش انه يطلع، يتنفذ ويتطبق في ال processeur. متفقين؟ Voilà, donc ردوا معايا البال. Alors باش غنبين مزيان هاد الوضعيات بالثلاثه اللي كيكون فيهم le processus، غادي نشوف هاد le petit schéma. لاحظوا هاد le petit schéma, donc هذا كيشرح لي مزيان هاد الوضعيات هادو. Alors قلنا هنا الوضعيه الاولى اللي هضرنا عليها هي الوضعيه élu. Alors élu في الاول كيكونوا les processus dans l'état prêt, ça veut dire que راه جاهزين باش يتنفذوا، جاهزين باش يطبقوا، جاهزين باش يتقراو في ال processeur. OK, donc هنا اي على حساب l'ordre ديالهم، على حساب الترتيب، donc على حساب الترتيب ديالهم، على حساب يعني الاولويه. يعني هنا الاولوية كتكون يا اما على حساب la priorité اللي كتكون يعني فيهم déjà عندهم une priorité، او لا كيكون على حساب le temps d'exécution، المده، الا كانت يعني على حساب l'algorithme اللي خدامين به، لانه كما غادي نشوفوا كاينين plusieurs algorithmes. كاين l'algorithme ديال ال first come first served اللي هو ال FIFO، كيتسمى ال first come first served، FCFS، first come first served، وكيتسمى كذلك ال FIFO، ال first in first out، يعني اول من يصل هو اول من يطبق. هذا ما كتكونش عنده يعني المده، هي المدة ديال l'exécution هي المهمه، لا، كتكون عنده الاولوية الوصول، اول من وصل. كاين عاوتاني مثلا ال shortest job first، shortest job first، SJF. Donc هذا كاين فيه جوج انواع، كاين واحد avec réquisition، واحد sans réquisition، ولكن هو عموما كياخذ على حسب المده. Donc كاين d'autres، voilà، d'autres algorithmes d'ordonnancement، يعني كاين ديال la priorité, ainsi de suite. Alors automatiquement هنا الا لاحظنا في هذا le schéma، automatiquement هنا les processus les prêts كتكون la création ديالهم، تكرياو، voilà. وهنا كيجيو l'ordonnanceur، donc اللي كيطلعهم هنا l'état prêt، كيكونوا في l'état، في الحالة ديال prêt، تكريا، donc ال processus راه جاهز باش انه يتنفذ، كيساين غير فوقاش يطلعوا l'ordonnanceur، يعني اللي مكلف بهاد العملية باش يطلعوا يتنفذ هنايا، يتنفذ عفوا هنايا في وسط ال processus باش يرجع يطلع الحالة élu. OK, donc هذه الاولى. Alors الا كان هنا donc ال processeur كياخذ un algorithme اللي فيه la réquisition، automatiquement شنو كيوقع؟ الا جا كيطلع ال processus كيتنفذ، كيكون في الحالة ديال élu، ولكن automatiquement الا جا واحد ال processus ثاني، ولا لاحظتوا هنا في رقم 1، donc allocation de processeur au processus sélectionné، donc هنا كيطلع يتطبق في ال processus. جا un autre processus اللي هو مثلا عنده la priorité اولى من هذاك اللي راه في l'état ديال élu على حساب l'algorithme كما قلنا ديال l'ordonnancement، automatiquement شنو كيوقع؟ Automatiquement كتجي ما يسمى ب la réquisition، donc كتدار la réquisition، كيطلق هذاك ال processeur، هذاك ال processus الاول كيهبطو، كيخليه في الانتظار في l'état prêt، وكينفذ هذاك اللي عنده الاولويه. والاولويه هنا كتكون يا اما برقم la priorité كما قلنا مثلا، يا اما ب le temps، المدة ديال التطبيق ديالو كتكون اقصر من هذاك اللي كاين في ال processeur. Voilà, donc كينزل هذاك الاول وكيطلع بلاصتو donc واحد اخر اللي كاين في الاولوية ديالو كتكون هي اكثر من هذاك اللي كيكون في ال processeur، وهذاك اللي كان كيتطبق في ال processeur كينزل الحالة ديال prêt باش كيساين عاود كيشد الدور فوقاش غادي يوصلوا الدور. Donc هذا بالنسبة لواحد وجوج. Donc قلنا هنا جوج، réquisition du processeur، كيطلق réquisition du processeur après expiration de la tranche de temps par exemple. Donc سالت له ديك la tranche de temps، المدة اللي تعطات له مثلا. يعني كذلك هذا واحد l'autre algorithme d'ordonnancement. Donc هو اش كيدير؟ كي عنده واحد ال quantum، مده معينة كيعطيها لكل processus. Donc عطاه واحد المدة ديالو، سالت ديك المده، ال quantum اللي عطاه automatiquement كيتسمى ال quantum. Donc فاش سالا هذيك المدة المعينة كيطلقوا، كينزل باش يجي الاخر اللي يعني اللي شاد الدور هنايا، donc باش يتنفذ، يعني يطلع ال processeur وينزل الاخر، donc كيديروا الدور. Alors هنا هذا بالنسبة لهذا واحد وجوج، automatiquement هنا ما عندنا حتى شي اشكال. القضية كتبقى غير بالنسبة واش هذاك ال processeur عنده اولوية باش انه يطبق، واش تسالت المدة ديالو، يعني voilà. Donc بين ال processeur مع la mémoire ديال اللي كيكونوا فيها هنا، هذه كتسمى une mémoire. Donc هنا حتى bloqué ce sont راه كيكونوا في la mémoire. Alors كيكون كيتطبق، كتسالو المده، كينزل. OK, donc هنا كيعاود يشد الدور حتى يعاود يرجع له، يرجع عنده الدور، يعني باش يعاود يطبق. ثلاثه، automatiquement هنا في الحالة ثلاثه، لا، وقع اشكال، جا واحد l'événement. اللي كيبلوكي، كيدير لنا blocage، ما يمكنش يكمل هذاك ال processeur l'exécution ديالو في عفوا، ال processus يكمل l'exécution ديالو داخل ال processeur. ما يمكنش يكمل l'exécution automatiquement. اش كيوقع؟ لا، ما كيرجعش للحالة prêt، لانه ماشي prêt، لانه عنده اشكال، que ce soit في ال périphérique، que ce soit في les données ديالو. Donc عنده un اشكال، كاين شي événement اللي خلاه ما غاديش يقدر يكمل l'exécution. ال processeur ما كيديرلوش la destruction، لا، ما كيديروش la destruction. فيما لاحظوا هنا عندنا fin d'exécution. لمن هاد fin d'exécution؟ راه fin d'exécution les processus اللي كملات l'exécution ديالهم، سالت ديك المدة ديال l'exécution ديالهم كامله، يعني صافي تطبق، تنفذ هذاك le programme، هذاك la demande اللي دومونديتي ولا اللي دوموندات la machine، automatiquement صافي تنفذات، سالات، صافي ما بقاش عنده شي حاجة اللي يزيدها ينفذها في ال processeur. Donc تطبقات ديك la commande. اذا هنا قلنا هذوك اللي كانوا كيطبقوا، فاذا بهم وقع خلل، كيكونوا هنا كيمشيو للحالة bloquée في ثلاثة automatiquement. هذه الحالة bloquée يعني فاش وقع مشكل في ال périphérique ولا جاء شي événement اللي خلاه ما يمكنش يطبق هذاك le processus، voilà، كيرجع للحالة bloquée. كيساين، شنو كيساين؟ كيساين باش ان هذاك l'organe، هذاك المشكل اللي وقع يتحل، يعني ما يبقاش هذاك le problème. ولذلك هنا قلنا ثلاثة blocage du processus. Le processus راه تبلوكا، وقع فيه اشكال، blocage du processus élu، كان في الحالة élu، تبلوكا، voilà، élu dans l'attente d'un événement. Voilà، donc هنا راه كنساينو باش يعني يتحل هذاك المشكل، que ce soit ديال ال périphérique، que ce soit ديال ال périphérique ولا حاجة اخرى. Donc ديال ال périphérique ديالو ولا حاجة اخرى، يا اما عنده مشكل في ال périphérique ولا المهم في la ressource اللي كانت غادي تنفذو، ولا في حاجة اخرى في les données، ولا المهم خص هذاك le problème يتحل. Donc بقى كيساين مده طويله، ما تفتحش هذا المشكل، ما تحلش. Donc كاين un ordonnanceur اللي كيتكلف باش انه يدير له ما يسمى ب la destruction اللي غنشوفوا في ال diapositive الجايه. Donc كيجي هذاك l'ordonnanceur الاخر كيدير له la destruction، donc كيمشي، يعني ما كيبقاش، كيدير له التحطيم، ما كيبقاش يعني في هاد la mémoire. Donc ما غاديش يولي يخدم. OK، donc هنا في الحالة الرابعه، الى يعني تحل المشكل وما بقاش مده طويله، donc كيتدار له ما يسمى، كيمشي كيرجع لل prêt، ولكن هنا بعد ما يكون réveil du processus bloqué. علاش؟ كيفاش دار حتى فاق هذا le processus؟ Réveil du processus bloqué après disponibilité de l'événement bloquant. Donc هذاك ال périphérique ولا هذاك l'événement ولا هذاك المشكل اللي كان واقع باش ان هذاك le processus رجع l'état bloqué وتبلوكا، تفتح ذاك المشكل، تحل هذاك المشكل، automatiquement فاش كيتحل هذاك le problème كيرجع هذاك le processus من l'état bloqué كيمشي l'état prêt باش كيشد الدور. Voilà، باش كيشد الدور مع les autres processus اللي كاينين هنا في l'état prêt، حتى باش ياخذ الدور ديالو كذلك، كما قلت لكم، باش يرجع l'état élu، باش يمشي تيكزيكوتا في le processeur. متفقين؟ Voilà، donc هادو هما الحالات يعني بثلاثه. وهنا هذا ال diagramme de transition d'un processus كيبين لنا هاد الحالات بثلاثة اللي ممكن يدوز فيهم un processus في هاد les systèmes d'exploitation، كما قلت لكم les nouveaux systèmes d'exploitation. OK، voilà. Alors دابا اجينا نشوفوا هاد l'ordonnancement اللي كنا كنهضروا عليه قبيله، ديال انه كيفاش غادي يطلع من prêt يولي كيتيكزيكوتا في le processeur، كيفاش غادي يجي من واحد المكان، مثلا من ال disque، حتى يرجع في la mémoire، يعني في la mémoire ويكون prêt باش يتيكزيكوتا. Voilà، شكون هو اللي كينظم هذه العمليه؟ Donc certains systèmes d'exploitation utilisent هذا ما نسميه بعدا ordonnancement des processus. Certains systèmes d'exploitation utilisent une technique d'ordonnancement à deux niveaux qui intègre deux types d'ordonnanceurs. Donc هنا غادي نشوفوا باللي عندنا جوج ديال الانواع ديال les ordonnanceurs، يعني اللي كيتكلفوا بهذه العملية ديال التنظيم ديال الوضع ديال كل processus، يعني واش غادي يمشي ال prêt، واش غادي يمشي لل processeur، ainsi de suite. Donc هاد جوج ديال les ordonnanceurs، عندنا l'ordonnanceur الاول. OK، chers stagiaires، ردوا البال معايا s'il vous plaît. L'ordonnanceur الاول هو un ordonnanceur du processeur. يعني هذا من التسمية ديالو، انطلاقا من سميتو، راه كيعني باللي راه كينظم العمليات ولا كينظم، عفوا، les processus اللي غادي يدخلوا ويتنفذوا داخل ال processeur. Donc باينة من السمية ديالو. هاد l'ordonnanceur عنده واحد la nomination اخرى اللي هي c'est un ordonnanceur court terme، كيتسمى court terme، OK، يعني قصير المدى ولا صغير المدى ولا. Donc c'est un ordonnanceur court terme opère sur un ensemble du processus, hein, sur un ensemble de processus de تما أفضل. Donc sur un ensemble de processus présents en mémoire. Voilà, donc كاينين في la mémoire, ça veut dire راهم في l'état prêt ولا في l'état, donc في l'état automatiquement. غادي نهضروا دائما في l'état prêt، لحقاش حتى les processus اللي كاينين في l'état bloqué راه ce sont في la mémoire كيتسماو. Donc غادي في la mémoire ديال la file d'attente automatiquement. Donc في la mémoire, voilà. اش كيدير لهم؟ Il s'occupe de la sélection du processus ديال هذاك le processus, de la sélection du processus qui aura le prochain cycle processeur à partir de la file d'attente des processus prêts. Voilà. Donc automatiquement شنو كيدير؟ كياخذ هادوك ال processus اللي راه في l'état prêt واللي عنده الاولويه باش انه يمشي يتنفذ، يتطبق ويولي في l'état élu، يعني يدخل وسط ال processeur باش exécuta automatiquement. هاد l'ordonnanceur du processeur ولا l'ordonnanceur court terme هو اللي كي يعني يتكلف باش انه كيهزو من la file d'attente في l'état prêt في la mémoire وكيطلعوا باش كيت exécuta في ال processeur. متفقين؟ Voilà, donc هذا هو الدور ديالو. الدور ديالو تيهزهم من l'état prêt، يعني على حساب يعني الاولويه ولا على حساب الترتيب ولا على حساب شكون اللي جا الدور ديالو، كيهزو من l'état prêt وكي يدخلوا يطلعوا يعني ال processeur باش كيمشي كيت exécuta. OK, chers stagiaires, attention، ردوا معايا البال لهذه القضيه هذه, s'il vous plaît. L'ordonnanceur الثاني كيتسمى ordonnanceur de travail. Voilà، هذا في الترتيب ديالو كاين يعني اقل من l'ordonnanceur de processeur، وكيتسمى كذلك un ordonnanceur long terme. هذاك court terme، هذا long terme، يعني عنده مده اطول. Voilà, donc شنو كيدير هذا le processeur، هاد l'ordonnanceur de travail؟ هو عاوتاني كيتكلف باش انه كيهز les processus اللي كاينين مستوكين في ال disque وكيطلعهم من la mémoire لبلاصه les processus. يعني فاش كتبقى ديك la mémoire ديال في la file d'attente كتبقى فيها مساحه، donc كيطلع les processus لهذيك les processus اللي يعني كيردهم، كيطلعوا من الحاله ديال prêt باش يتكلف بهم عاوتاني l'ordonnanceur de processus باش يشوف شكون اللي جا الدور ديالو، يعني باش غادي يتنفذ. Voilà، زائد كيتكلف كذلك ب la destruction، يعني التحطيم ديال les processus اللي بقاو يعني في مده طويله وما طبقوش في la mémoire، في la file d'attente، يعني هذوك اللي كانوا bloqués وبقاو مده طويله. Donc كيتكلف ب la destruction ديالهم، ولذلك كنقولوا هنا ordonnanceur de travail ou bien ordonnanceur long terme utilisé en cas d'insuffisance de mémoire. Voilà. Donc, la mémoire ديالنا اللي فيها les processus prêts عمرات، يعني ديال la file d'attente، automatiquement ما يمكنش يجي شي processus نقول له صافي انت الله يعاون، صافي ما بقى لك فين تمشي. لا، automatiquement كتكون واحد المساحه في ال disque كت enregistrer فيها كذلك هذوك les processus. Voilà، وكيساينوا الدور ديالهم باش يطلعوا الحاله ديال les processus prêts. Donc en cas قلنا utiliser هاد l'ordonnanceur de travail فاش يكون donc utilisé en cas d'insuffisance de mémoire. كنقصدوا mémoire هي ديال la file d'attente de mémoire. الدور ديالو, son rôle est de sélectionner le sous-ensemble de processus stockés sur un disque. Voilà، كيكونوا sur un disque واحد المساحه. Donc الا جا شي processus اخر وحنا la file d'attente عامره، ما كنقولولوش الله يعاون، لا. Donc كتكون واحد المساحه في ال disque، donc كيتخزنوا فيها sur un disque et qui vont être chargés en mémoire. Voilà, donc كيكونوا في ال disque وهو كيتكلف باش انه كي charger هم في la mémoire الفوق. La mémoire كنقصدوا بها يعني ديال la file d'attente، ديال la file d'attente. Voilà، اللي غادي يوليو غادي يتكلف بهم l'ordonnanceur de processeur باش غيطلعهم ال processeur يت exécutaو في l'état élu. Donc قلنا qui vont être chargés en mémoire، يعني كيكونوا في ال disque هو كيتكلف باش كي charger هم من la mémoire de file d'attente. Ensuite, voilà, il retire périodiquement de la mémoire les processus qui sont restés assez longtemps et les remplace par des processus qui sont sur le disque depuis trop de temps. Voilà. Donc, هنا هادوك عاوتاني اللي بقاو في la mémoire وما ما تطبقوش مده طويله، automatiquement كيتكلف. هاد l'ordonnanceur de travail كيتكلف باش انه automatiquement شنو كيدير لهم؟ كيتكلف باش انه كياخذهم وكيدير لهم ما يسمى يعني كيتكلف، يعني بقاو مده طويلة في la mémoire، كيدير لهم la destruction. La mémoire كنقصدوا بها يعني la mémoire ديال، voilà، كنقصدوا بها la mémoire اللي هي la file d'attente فاش كاين les processus prêts مع bloqués. Donc بقى مده طويلة ما تطبقش، ما تنفذش واحد le processus، automatiquement هاد l'ordonnanceur de travail كي supprimer من la mémoire ديال la file d'attente. Automatiquement فاش كي supprimer، كياخذ واحد اخر اللي كان بقى في la mémoire disque مده طويلة في ال disque، donc مده طويلة حتى هو، يعني على حسب الاولويه. Donc automatiquement بحال بغينا نقولوا هنا الاولويه، donc هذوك اللي سبقوا وكانوا في ال disque مده طويله، كيطلعهم هاد l'ordonnanceur de travail وكيحطهم فين؟ كيديرهم في ما يسمى ب la mémoire ديال la file d'attente. متفقين؟ Voilà، كما قلنا هنا il les remplace، donc كيدير la destruction لهذوك اللي بقاو بزاف في la mémoire ديال la file d'attente et les remplace، كيعوضهم par des processus qui sont sur le disque depuis trop longtemps. Donc هذوك اللي كانوا سبقوا يعني في الاولوية ديالهم بالنسبة لل disque، اللي ما لقاوش بلاصة في la mémoire ديال la file d'attente وتداروا في ال disque، automatiquement كيعوضهم، كيعوض بهم هذوك اللي بقاو في la mémoire ديال la file d'attente ودارت لهم la destruction وتمسحوا من la file d'attente. Automatiquement كيعوضهم بهادو اللي كانوا في ال disque. اعيد، اذا هنا l'ordonnanceur de travail automatiquement الدور ديالو كينسق ما بين ال disque، les processus اللي كانوا في ال disque وطلعوا، وكيطلعهم la mémoire ديال la file d'attente. هذا هو الدور ديالو. L'ordonnanceur de processeurs automatiquement هو الدور ديالو كيكون انه كياخذ les processus اللي كانوا prêts وجا الدور باش انهم يت exécutاو، يعني عندهم الاولوية باش انهم يت exécutاو في ال processeur، automatiquement كيطلعهم من l'état prêt وكيطلعوا وكيدخلهم لل processeur باش انهم يت exécutاو. يعني هذا هو باش سمينا هذاك ordonnanceur court terme وهذاك ordonnanceur long terme. Court terme لانه كيتعامل مع بين la mémoire وال processeur، وال long terme لانه كيتعامل مع les processus اللي كانوا في ال disque وكيطلعهم la mémoire، يعني باش يشوفوا ياخذوا الدور ديالهم من بينات les processus اللي غادي يت exécutاو. Voilà، اعتقد والله اعلم ان الفكرة واضحة وباينه. اذا اذا كان شي سؤال دائما فالوسائل باش كانت الواتساب ولا اللي بغيتو، donc مرحبا باي سؤال ديالكم، راه عندكم الواتساب. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الجزئية مزيان. فانا ما غاديش نطول عليكم اكثر، باقي عندنا يعني نقاط اخرى اللي غادي نشوفوها هنايا، donc هما خصوصا هاد l'ordonnancement des processus ou bien غادي نشوفوا ما يسمى ب les algorithmes ديال l'ordonnancement. Donc هذا الشيء غادي نحاول ناجلوا الحصة الاخرى ان شاء الله. Alors الا ما كانش شي يعني حيت يكون عندكم شي سؤال ولا، فالمرجو يعني تتواصلوا معايا في اي لحظه، مرحبا. Donc راه عندكم يعني ال groupe ديال الواتساب. Alors اذا الى تلك الحصة الاخرى ان شاء الله donc نلتقي، فنتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.